Sou, lo sinn ech live. Kuck mer déi Saach nach un. Hu mer nach eppes? Hallo? Hello. Okay, geh geh mir kein Game. Äh, Training, oder? Ja, zum Beispiel, ja. Leeft alles? Gesäit sehr gutt aus, jo. Okay, wunnerbar. Vun der Volume, Volume hier ass och alles gutt. Deng Stëmm, eis Stëmm. In-game kinns de vläicht bësse méi haart man, Effekter oder sou weider. Äh, okay. Nee, dann platze mir d'Oueren. Ah sou, nee, nee, dann Ja, net. dofir. Soll ech d'Gesamtlautstärke bësse méi haart man? In-game nëmmen. Also vum Sp Wann d'Tier ze haart ass, dann net méi. Ech kucken eng Kéier, ech maachen eng op 55. Ah, da verstinn ech Äech net méi gutt. Schwätz eng Kéier. Okay, jo, hallo. 1, 2, 1, 2. Ech hunn en, ech hunn en net. Du muss drop goen! Ah, dat ass sou mat der, mir spille jo DFH mat dem Publikum, ass dat bësse sou eh. Ech hunn ech hunn d'Publikum ausgemaach, ech héieren dat mol net méi. Ah sou, okay. Zum, zum Schluss soen se ëmmer sou, oui, moi, moi. Ech Ja, héieren dat mol genau. net méi. Schon, Das, schon das, éiweg hunn ech dat net méi. dofir mécht een ëmmer weiter. Dat ass eng ënnerschwelleg Noriicht. Mm. Ech weess net, ob ech dem Ben seng Chatfënster soll siche goen. Ech maan dat mol. Klauen ech seng Fënster. Voilà. Wéi vill Auer ass et? Wéini muss ech iwwerhaapt Check-in, Check-in man? Géint eng, oder? Äh, lass mal kucken, wat sinn mei Platz E? A, B, C, oh lol, what? Okay, Breath of the Wild ass och gläich opgelueden. Perfekt. Perfekt. Hunn ech eng Urban Central Trainingsmap. Do a bear run. Oh, check-in. Check-in an 3 Minutten. Ooh, Hype. Ah, mäin Numm misst ech nach änneren. Ah ja. Wéi den instant geleaved ass. Bass de grad 1v1? Nee, 3v3, Standard. Na, wees de wat? Wëlls matspillen? Jo. Mir hunn eng Véierelstonn fir Check-in. Dat wier um 10 op eng wier dat eriwwer. Oder well do steet Automatic Disqualification in 14 Minuten. Okay. Wat? Du hues eisen Check-in awer gemaach, oder? Na, nach net. War nach eng Kéier Goal man. Sehr nice. Easy. Lol, all Spiller muss sech eenzel checken. Ah, okay. Ah, muss eng Groß wieder melden. Ja, ah, mir man, ja, dann no, nom Game. Nom Game. Wie gesagt, nun 15 Minuten Zeit. Dat ass op de Smash GG, de Check-in. Mhm. Okay. Nice. Oh, das sind zwei Bots, gell? Ah, es sind drei Oh, Bots. tschüss. What the fuck? Wie wat geht dann? Ah, nee. Nee, das sind drei Bots. Ja, das sind drei Bots. Oh. Dowéinst wahrscheinlech, dass se nogeschalt sinn. Ja, do war no. Ah, Facebook. Au. Ja, alles Psionic. Ja, ich geh Boost. Nice. Ah, shit. Du bist ausgegangen. Du bist ausgegangen. Nee. Das hat so dumm ausgesehen, stimmt. Oh. Hoppala. Hast du dumm ausgesehen. Au. Sind die zu zwei? Oh oh. Nach zwee do an net gepaakt virun ze schéissen. Wann sou eng Pass mécht. Kuck, zuck, boing. Boing. Bing, bing, bing. Nee. Oh, du fitt dir sou fort. Nice. Uiuiui. X. Alles Guddes, seet de Sir Siles. Merci, merci. Mir probéieren ee Match ze gewannen, da si mer frou. Da si mer Lëtzebuerger World Champion. Best Lëtzebuerger Team. Réckpass, Réckpass, Jongen! I got this. Ass jo am Goal gerannt. Ah. Okay, so. Ech huet se net drop agefall. Okay. Ah. Nein. Nein, okay, nice. Hey Gott. Oh fuck, Ach, sorry. bin Amt. Sorry. Ui. Ups. Mein Boost. Ja. Ah, sorry. Äh, was soll das denn? Komm schon, den nächsten lief rëm. Den zweeten an drëtten. Wow. Okay, nice. Boah, mell mer eis un, ne? Ja, guck mal. Mal do raus. So. Dann ummelden gehen. Smash. GG. Smash GG. Ech war zwar wierklech domm, dass du all eenzel Spiller muss elo sech. Bah, dat ass fir sécher ze goen, dass jidderee present ass, ne? Ja, genau, dann nach. Login. Es ist. Wou sinn. Sinn ech ugemellt? Wou, wou gëtt den Check-in gemaach? Äh, um, um Bracket. Du muss op eis Ah, Team, also bei okay. mir zu. Op, op bei den Dingen. Ähm. Wéi war dat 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 am Junk Mail? Pool 2 si mir, ne? Ja, CC. Ja. Do, fäerdeg. Drécken ech do drobber? Du drécks op eise Work, op eisen Numm. Wou soll, wou soll ech drop drécken? Bei eisen Numm, ja. Also do Team Lëtzebuerg géint RAG Racing. Kanns du do drop drécken? Ech, net wierklech. Net wierklech, gutt, dann ähm, steet ganz, wann du rop scrolls, steet uewe riets Manage, oder? Also ganz, ganz uewen ënnert der Taskleiste. Nee, Manage. do steet néierens Manage. Okay, gutt. Ähm, Ja dach, join game. Check-in. Ass dat Mecker op Ja, ech Details? hu mäin Check-in gemaach. Gutt, dann maache mer ka- dat Mecker op Details, Jo. ähm, amplaz Events. Dee, dee Reiter Details. Mhm. Steet do riets, steet do riets niewendrun net Manage? Nee. Bass du iwwerhaapt ugemellt? Komm Mecker Ech ënne lénks denke steet do schon. Blackstar. Ganz ënne lénks, Ah, ënne. nee, okay. Ah, okay. Ech weess guer net méi, wéi mäi Passwuert ass. Ja, ech hu mer ech hu schon eng geresettet. Ech wosst och guer net méi. Wéi laang ech op der Site drop war. Okay, elo sinn ech dran. Jo, steet och Manage do. Okay. Äh, da muss ich wo drop drécken? Join Game. Manage an dann Join Game. Ja, Join Game, da kënnt der. Check in, okay. Waart mol. Jo, Team Orange. Okay. In a few An, seconds. an dann drécken ech dann, oder? Nee, nee, Moment. Äh. Ja. Okay. Ech kann mir kurz. Join Game Lobby. Mir sinn orange, okay. You're in team. A mir man d'Lobby op, okay. Nee, nee, d'Lobby ass schonn opgemaach. Gesäis net, gesäis net den Numm Ah, an ja, d'Passwuert? Ja, okay. Oh, dat ass jo nice. Geet alles automatesch hei. Schön. Ui. Sinn si iwwerhaapt do? Nee, ech net. Ja, doch, steet do. Ja, mir ech stung do, ech stung do, dass si elo och ready wieren. Äh, kann ech dir Dinge ginn? Wat kanns mir en Lied? Ja. Ah so, ja, vun mir aus, ja. So. Dacks. Huet de Ben eigentlech den Fliger? Let's Play ass op Stream. Oh. Ja, fuck. Gutt, dann joinen mer mol, okay? Ready? Yes. Also wéi gesot, eis Viraussetzung ass ee Match ze gewannen, da si mir schonn Lëtzebuerger Weltmeeschter. Ech kann do net joinen, what the fuck? Op Grouss a Klengschreiwung opgepasst. Uiuiui. Okay, bon, ech mengen, ech, ech mengen, ech muss den Numm opmachen. Mat dem do, mat dem do dat. Ech werd, ech werd lo Spiel erstellen. Naja, do steet Create Lobby, BF, genau. BFH Stadion 2v2 Cannonballs Teamastellungen. Uh, do war nach vun. Dat ass 3v3, net 2v2. Standard. Dat ass 3v3, pardon. An e Bot. Ah, Passwort Europa, Spiel erstellen. Ja. An RL. 0376. Passwort, därf ech net haart soen. Es kommen nach aner Leit dran. Wëll mer net. You can send me an invite. Nee, keint. Ernst. Majo dann. Okay, sidd dir och am joinen? Jop. Good luck, have fun da. Was gehst du so PlayStation User? Oh mäi Gott. Bleiwen se. Ah, déi wëssen net wéi se joinen kënnen. Nee, am Eescht? Ähm, ja. Oh mäi Gott. Ja, kuerz, ech spillt PS4. Ech liwwen ecker kuerz, ech muss necker genuch, ech liwwen ecker kuerz. Yes, so, da musse mir och, oder? D'Lobby ass op. Ja, déi muss och liwwen. Okay. Wéi gesot, dass Championships gëtt den Double Elimination Bracket gespillt. 2000 Ekippe sinn ugemellt an haut ginn d'Top 64 gefiltert. Ech schätze mol mir sinn do net derbäi. Ok, ech createn dat mol eng Kéier. Oder nee, erstellen, Spiel erstellen, jo. Ja, das, wa mer ee, wéi gesot, wa mer ee Match gewannen, da si mer fir ee Joer Champion of Luxembourg. Let's play. Und mir sinn net déi eenzeg zwar, ne? Darfs net vergessen. Ja, ja, mir sinn net déi Da eenzeg. muss mer, da muss mer no eng Kéier kucken. Mir sinn lo scho Winner of the Hearts. Ah nee, dat, nee Metzplay, dat dunn ass déi grouss Weltmeeschterschaft, déi offiziell vu Psyonix. Den RLCS. Dee geet elo bis Oktober. Fir d'éischt ass eng Qualifikatiounsronn, wou jidderee matmécht. Ah, do ass en. Dann eng zweet Ronn, wou d'Top 8 gewielt gëtt an da gëtt e Ligaplay gemaach mat Tabellen iwwer e puer Wochen an zum Schluss gëtt et nach eng LAN, wou d'Top-Ekippen aus der ganzer Welt zesummekommen. Bonjour Altbemilch. Bonjour. Den Alpemilch wënscht eech gutt Luck. Merci. Merci, merci, merci. Merci. Wird schon schief gehen. Wo bleiwen déi zwee? Ech weess et Keine net. Ahnung. Ah, deen een joint. Okay. Dat ass net sou cool. Joint wéi engem Team? Nee, hien ass am Match dran. Jo, jo, jo. Ah, deen, do ass nach en zweete vun hinnen. Do ass nach en zweeten, wou ass den drëtten? Ja, de Match geet un. Ja. Ok, déi spille 1v1, GG. Ok. Nee, dat doen ass net organiséiert vu Kollegen aus dem Land. Ja. Soe mer mol esou, dat ass vu méi wichteg Leit organiséiert ginn. Okay. Wat schreiwen se? Nee. Ja. Geht, geht, geht mal raus. Dat fänkt jo gutt un. Also wa mer géint déi verléieren, dann däerf, musse mer deinstalléieren. Ah jo, dann däerf mer ni méi. Dann ass et fort. Ass riwwer dann. Dann ass et riwwer dann, jo. Ass riwwer. Jo, da nach eng Kéier kuerz. Also mir spillen haut déi éischt Qualifikatiounsronn. Do hunn alleguer d'Ekippen Zougang. Mir sinn zu 2.600 an Europa. Teams. A gefiltert ginn d'Top 64 haut, déi nächst Woch dann ëm d'Top 8 spillen. An déi 8 bescht Ekippe spillen dann nach eng Tabell iwwert de Summer. Jo genau, an déi véiertbescht, déi ginn halt op d'LAN, déi sou am Beräich Hierscht, Oktober stattfënnt. Do gëtt dann de Grand Champion gekréint. Derbäi sinn Nordamerika, Europa an Australien. Mir spillen awer haaptsächlech nëmmen géint europäesch Ekippe wéi gesot. Jo, haut ass Europa Qualification. Eben. Gëschter war Amerika, Nordamerika. Ech hoffen déi hunn en drëtte Spiller. Bah, ech gi mol dovun aus, ne? Wat seet de World? Jo, et sinn och nach aner Lëtzebuerger Teams derbäi. Enraged zum Beispill, dat ass e Lëtzebuerger Team, spillt och bei Déngens mat, bei LFF. Okay, yeah, one player is not coming, think, but can we play 3v2? Vu mir aus. Da ginn si awer wierklech dann nach. Mol kucken. Déi sou wëlle gell. Ah si ginn eriwwer. Solle mir och ragoen? Ech denke schonn. Mir mussen eis un de Planning halen, ne? Ok. Ech hu geschriwwen, wa mer 12, 0 gewannen, da spille mer nëmmen ee Game. Ok. Häss sollte 7 soen. 7, déi magesche 7. Das war, ne, vun de Rules hier misst mer Dat ass mega behënnert, gell? The fuck? Dat ass ultra behënnert. An. Ja, mir spillen hei géint. Block. Oh, oh, dat war. Oh mäi Gott. Bon, ech hoffe soundméisseg ass alles an der Rei, dat ka mer nämlech elo net méi änneren. Ah Mann. Äh, ass sou langweileg. Ja, Zäitverschwendung, du sees et. An theoretisch eis, eis Géigner wier scho ready. Déi aner? Ja, wa mir elo, wa mir elo gewannen, dann eis aner Géigner wier scho ready. Okay. Déi goufe, dat jo souwisou ee Free Win. Sou, ech sinn och elo do. Wat leeft bei iech? Ma mir spillen 2v3. Den hire drëtte Mate ass net opgetaucht. Soen d'Rules net dat Ja, bei eis ass Insta-Ban, ja. Dat ass Free Win. Dat ass. Mir man ee Game. Mir man ee Game, jo. Nee, du gesäis jo. Ech gesi grad Brackets, déi sinn vill dequeued ginn, so holy shit. Ah, net pünktlech opgetaucht, ne? Jo, dat ass, dat gëtt strikt bäibehalen. Dat hei ass jo elo e richtegt Turnéier, denken ech. Et geet ëm d'Wurscht. Moie Ben, seet de Metzplay. Bonjour Metzplay. Wat leeft dann do an deem Chat? Aktivitéit déi ech nach ni selwer erlieft hunn an engem Chat. Genau. Eieieiei. Ech brauch näischt méi ze maachen, ech ginn an d'Pensioun am Youtube. Oh nee! Oh mäi Gott, sou awer net. Ech ginn saven. Oh. Ech hu guer näischt gemaach, awer. Ech mengen 12, 0 ass dran, ne? Ja, awer 100%. Oh shit. Jo, kann ech herno op Facebook schreiwen, Sensatioun, mir hunn e Match gewonnen. Ei, ei, ei. Hei, ee fir iech. Oh. Bis wéivill Auer muss dee Match elo gespillt sinn? 20 op? Mir hu schon 20 op der. Ah, mir si méi schnell fäerdeg. Nee, et steet, et steet net do, mir hunn eigentlech vill Zäit. Well hei um Site steet offiziell um eng Minutt, mengen ech, méi spéit elo eréischt ugefaangen, steet elo hei och. Jo, et steet, steet virun op eng, mee dat, wann um eng Auer géif ufänken, best of three, weess de, Ah fuck. kënnt souwisou net eraus. Mee huet hiren Meter den Check-in gemaach? Dat verstinn ech iergendwéi net. Misst, well soss kéinten se net. Soss, soss missten se disqualifizéiert ginn. Soss wieren se disqualifizéiert. Upsala. Ass näischt. Nochmal. Oh, Ech hunn dech geblockt. Wär nach de Witz fir dee ragaang. An ech? Nice. Ja, d'Zil hu mer schonn erreecht, mir hunn ee Match gewonn. Kuck, ech liet do eppes. Nee, se hunn nach net geschriwwen. Mir sinn schon Top Top 1000 Equips. Yay! Yay! An Europa, yay! So ungefähr, ja. Ah, fir dat ze soen, dauert nach eng Ronn, nee. Dat soll ëmmer an d'Loser Brackets falen an dann do eraus. Ah jo, stëmmt. Dat ass mat Losers Bracket. Ups. Ja, gutt geschoss. Äh, nee. Also, wat am Match geschitt, dat huet keng Relevanz op iergendwelch Statistiken. Nee, et gëtt nëmme Resultat opgeschriwwen. Et gëtt nëmmen den, jo, de Win gëtt gezielt. Also keng, keng Tordifferenz a sou. What? Ah, ich kann. Hä? Okay. Boah, ey. Ah, sorry. Ja, et gëtt BO3 gespillt. Nice. Eieiei. Komm, mir loossen déi hallef Minutt einfach erëmgoen. Wat? Komm, mir loossen déi hallef Minutt einfach erëmgoen. Okay. Keng ze Goler méi, nee? Nee. Sécher? Okay, komm, dach. Oh, dat war eigentlich gutt gemaach. Pardon. Nee, dat ass Double Brackets. Double Elimination. Also mir spillen egal wéi op d'mannst zwee Matcher. 3. Nach, nach zwee. Ja, op d'mannst 3. Oh oh. Kee Hull raloossen. Okay. Dat ass eppes net. Wéi? Nee, net nach een. Nee, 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 nach keen méi. Ass fäerdeg. Ja, deen ass och nach erst gaang. De Ben, bass du och nach do? Jo, also ech sinn do, huet nach eng Fro u mech. Jo, Metzplay schreift. Wéi ass et bei iech ausgaangen? Jo, keng Ahnung, 11, 0 gewonnen, mee. Wann s du, wann der agedroen hutt zum Bescheed, da gëtt schonn éischtens keen op Facebook getätscht. Ja, ok. Easy. Dat war jo awer wierklech behënnert, gell? Ah souwisou, ah ok. Also et besteet sech nach an 3 Minutten gëtt selwer gemaach. Wat gutt ass, déi Säit déi ech hat lo grad gemaach fir fir ze aktualiséieren, fir Petra eranzeginn, an déi huet gemierkt, datt mir den éischte Match 11, 0 aginn hunn. Mee ech kann awer och manuell. Ah, hir Servere wäerte méi speziell sinn, oder? Déi déi checken, also. Dann ziel mol Metz Play was de fir eSports Iddien hues, déi si jo ganz wichteg hei am Land. Fir Balloon Fight. Déi hunn bestätegen, mussen och eng Kéier bestätegen. Confirm. Ja. Ass wichteg. Gutt, mir elo déi, mir elo zweemol. Okay, fuck, ech hat gemengt mir géifen 2-0, mengen mee et gëtt pro Game gëtt d'Resultat nees mar aginn. Mee bon, mir elo zweemol mat 2-0 gewonnen, dat ass egal. Okay. Ah, déi aner schonn BLP Connection gestalkt. Ähm, ja, äh, Challenger Elite Rising Star. Dat heescht, dat kéint awer och mat bësse Gléck. Kinnt goen, jo. Dat kënne mer packen, jo. Well Haaptsaach de Match iwwert eis all zwee disqualifizéiert ginn. Dat heescht, wéi vill Ekippen einfach verpennt wahrscheinlech. Jo. Wahrscheinlech, jo. An si si strikt, ne? No 15 Minutten bass de instant gebannt. Jo, do steet nom Check-in war 5 vir eng, 5 vir eng fir ze Check-in man an du has nëmme 15 Minutten Zäit fir ze Check-in. Ja. Obwuel s de och schonn um enger konns spillen. Dat weess ech, bei der RSL heiansdo war, do hu mer jo carrément eng Stonn heiansdo verluer wéinst iergendengem Drama, dat kënne si sech jo net erlaben. Jo. A bei mir ass de Match nach net agedro, also steet nach e leeft déi ganz Zäit vun eis, dat heescht Ja, me too. si nach net bestätegt. Ok, wat schreift de Metzplay? Kompetitiv, do muss een en Turnéier maachen a sponsere loossen. Also gi mer awer an e Fuesshop eppes siche fir Loftballone gesponsert ze kréien, oder wéi? Oh, et ass gutt, datt hien awer wéinstens mäin Toun emol versteet an deene Videoen, wat ech mam E-Sport do mengen. Zemools hei awer dann ab und zu. Eieieiei. So, ech hat Twitter, Twitch probéiert, Chris. Nope, it doesn't work for me. Moment, wat soss du do eng Kéier? Hunn ech geleckt? Nee, nee. Ech hunn ech net verstanen. Ma ech hunn Twitch bei dir probéiert, mee. Ah sou, jo, it doesn't work. Ah, it doesn't work, jo. Holzleitung for made in Luxembourg. Ah, I'm sorry. Näischt bestätegt. Ja, gëtt näischt. Gëtt dann automatesch elo bestätegt, well si näischt méi maachen. Ja, wa si an 3 Minutten net äntwerten, dann ass et einfach esou gemaach. Mee déi éischt missen elo all als Eenzelspiller umellen, ne? Jo. Äh, wir haben nicht einen Eenzel-Check-In man. Du hues keen Check-in gemaach, ne Ben? Nö, hätt ech missen. Nö, mee. Weess wéi et bei mir leeft, da giff ech matspillen, 3, 2, 1, ptschk, Computer. Allez, man, wo, wéi waren? Eis, eis zwee Géigner war ech lo schon. Ah, mir sinn do. Hallo. Wéi sinn d'Géigner do? Mir musse rëm Check-in man fir den nächste Match. Ah ok. Ogok, ogok, alle gute Lieben. Oh lol. Da man ech sou schéin den Äerderibbel. Kéint jo sou sinn, datt der dertëscht eng Kéier ageschlof wiert vläit oder sou. Genau dat. Eieiei. Oder Pizza, oder Pizza kënnt. Ah, hal op. Déi Geschicht erzielen ech der elo nach. Ah ja, du warst mega laang gëschter fort. Ja. Hat och e Grond. Gëschter oder virgëschter? Ja, virgëschter. Virgëschter, wierklech? Mhm. Yes. Boah, da loossen ech d'Fënster mol esou. Ah, déi han och keen Check-in gemaach. Ech mengen, déi maachen dat och. Steet bei dengem Streamer, do kanns du mol vläit kucke ginn. Join the game, Logi. Dat heescht, si maache lo de Raum op. Ja. Wait, what? You are blue. Wo ass de Match lo hin? Ey, déi Säit spënnt bei mir, ey. A wonnert dech dat, wa wéivill Ekippe lo do grad drop hänken, ne? Do kanns du déi beschte Serveren. Nee, dat geet sou net, okay. You are Team Blue, okay. Ech drécken Join the game lobby, wait using following information. Ah jo, lo mir mussen, mir musse waarden. Ah jo, also et war, et war scho richteg, datt mir letzte Game Server erstellt hunn, mhm. awer lo musse mir joinen. Musse mir op si waarden. Ah, et leeft awer gutt of. So, der muss lo eng Ronn bëssen nach waarden, da sinn déi schlëmmst Quote raus, menger Meenung no och. Mhm. Dat ass ëmmer sou. Oh, déi Zäit hunn ech och fir op Facebook de Post ze maachen. An nee, ech schrappe lo net, se sollen liken, taggen an wat weess ech alles, mir si jo live, dat maachen aner Leit. Eieiei. Wéivill een iwwerhaapt kucken nach dat den Spaass hei no. Let's Play huet keng ze dinn haut. Eieiei. Da kann ech BLP Connection als nächste Géigner och schon annoncéieren. Mhm. Ja, bei mir sinn der och 5 ënnerwee. Alter. Oh shit. Unser Kerl op. Wann eng Kéier vorbei Okay, das ist Silas huet dann den, bei dem geet Twitch da erëm besser liesen ech, ja. Okay. Naja. Okay. Ja, Server muss laufen. Ja, Server läuft. Good luck. Let's see. Let's go. Let's go. Bin net PC nach. Mo a Jo, okay. Mir si blo. Mir si blo. Mir si blo. Team Mo. Si mir alleguerten dran? Sinn do. 1, 2, 3, 4, 5, 6, ja. Éischten. Wo sinn déi aner zwee? De Chris kuckt den Twitch-Chat net. Awer ma elo spille wahrscheinlech och net. Mee d'Blackspots joint net. What? Keng Ahnung. Ech spillen normal weider. Ja. Ah, okay, den ass do. Den ass do. Da kann man normal spillen. Gutt, wann se näischt hunn. Da gëtt gespillt. Ech gi gut. Nee. Ja, sorry. Okay. Nice. Gutt duerchkomm. Duerchkomm. Okay. Bon, Ben, bei dir leeft awer Stream, oder? Ja, du bass just bei mir am Training, du weess, du muss eng hallef Minutt oder. Ah, okay. Och wann s du och op och wann s du live drécks, ënne lénks. Ech kann eng Kéier probéieren emol erëm. Mir si lo bei 4:21. Bon, lo sinn ech bei 4:44. Okay. Ja, Ja, e bëssen Delay ass ëmmer dran. War net gutt fir mir. Ah, fuck. Ah. Ja, nice. Nice. Ech hu kee Boost. Ech hun och kee Boost. Fuck, ech hat de wuel lecker. Oh. Nice. Ech brauch Boost. Ja, hues hues. Ja. Ah mein Gott, ech treffen nach kee Ball. Ah, fuck. Nice. Sniper. Schön. Ech fir Cut. Ah, Missklick, sorry. Ah, wéi schlecht. Ech kann net gepusht. Sorry. Ass déi ganz, ass déi ganz am. Do gëtt Torschuss. Gees du Chris? Ech ginn drun. Ja, ech hu mech Plaz. Ah, fuck. An ech. Okay, ech ginn. Okay. Ja. Ja. Oh, Nee, knapp. wéi schlecht. Was war Joel? Ja, nice. Yes. Nice. Ein bisschen zu fréi. Ech si bei 303, wou sidd Dir drun eng Kéier ze? 32. 32. Dann hëlt en awer e bëssen erof. Also ech wäert och de Let's Play mat. E bëssen Delay ass ëmmer dran, ne? Jo. Machbar awer dat dote wann ech sou kucken. Jo, ech mir selwer spille just bësse sou schwammeg, stresse iergendwéi näischt. Nice! Den Sir Silas seet gudde Fake Chris. Wat ech vläicht ka maachen, ech kann op Twitch goen, op däin a just den Chat umaachen, deen däerf normalerweis net keng Problemer ginn. Jo, du kéints den normalerweis ausblenden, also aus Fënster nëmmen opman. Nee, ech giff souguer rappe fir mol dat een ausprobieren, dann kann ech do och emol liesen wat en do schreift. Jo sécher, du kanns jo Player Player pauséieren. Sollt just da mussen op Youtube erëm nolauschteren oder soss, nee, oder hues du och Live Commentary op Twitch? Nee, ne? Ech hunn och, jo da, ja, ja, ech héiers du och op Twitch. Dat heescht iwwerall héiert een eis elo dann, ne? Jo, da kann ech iwwerall alle, cool. Ja, ja. Pass op wat du sees. Ah, Mann. Stemmt, héieren ech dech. Sehr schön. Jo. Nice. Gut probéiert, ma knapp danach. Ech ginn. Ah. Ah, sorry. Schön. Probéieren. Ech hu kee Boost fir een ze huelen, mee ech probéieren et mol. Nice. Ja. No boost, no problems. 12 Boost, besser gesot. Wéi hat ech dech krut a kleng Boost opgeraf nach ënnerwee. Gutt Save. Nice. Ech si mat 14 Boost am Goal. Oh, pardon. Okay. Lol. Oh, wat? Wie fake. Wat? Okay. Dee Bomb. Ma wéi dat ma? Okay, ech war net bereet. Ah, knapp. Ah, ze wäit gefuer. Ech ginn drun. Du bass. Nice. Sir Silas, bass du den Itch Murix? Den Schéi gefinish. Ass dat och een aneren? Itch Murix ass ee vun eise Géigner. An net vun deenen, vun deenen do souguer dono. Ah, déi kucken eis dann hei no, okay. Jo, déi musse waarden, bis mir fäerdeg sinn. Stalke schon. Ei, ei, ei. Genau. Dat geet schnell. Im alten Montag. Okay. Mal kurz mein Stream op. Jo, e puer Ronne wäerte mer packen. Weess der wat ech zu Mëtteg giess hunn? E réie Champignon. Ee ganzen? Ja. Réie Champignon. Wow, Vitaminnen. Vitaminnen. Vun do. A Waasser. D'E-Sport-Spiller gesot, dat soll ee maachen, dann ass. Nee, ech hu mech do um Mario orientéiert. Ee freet op Spectator kënnen joinen. Nee. Nee. Nee, wahrscheinlech net, wou soss erëm Mimimi Leck oder sou geschwat gëtt. Genau. Ja. Okay. Bah, du hues de Site WSL, do gëtt et jo erlaabt, wann de Géigner accordéiert, mee ech mengen heifir ass definitiv keng Zäit de Moment. Gees drun Eric? Yes. Ech ginn zréck. Ja, ja. Ja. Wo schon? Oh fuck. Oh fuck. Kee Boost méi. Boost. Ja. Ech ginn drun. Mhm. Uiuiui, wat ee Schäiss gespillt do. Sorry. Oh. Ah nee, dat ass nach en aneren. Mussen anscheinend méi am Stream schwätzen, kréien ech vum Let's Play gesot. Bah, mir spillen elo. Ja, Multitasking kënnt se nach, ech wëll se net stéieren, well wann ech ronderëm plapper weess jo wéi et am Let's Play ausgesäit, ne? Kritt d'Schnëss net zou, dee komeschen Typpchen awer do, ne? Eieiei. Ja, Imperial Dragons, do schon eppes erausfonnt? Nach net gekuckt wahrscheinlech, oder? Nee, nach net gekuckt. Oh what? Ech sinn net gutt am Meldungen. Nice. War dat elo spannend oder wéi, wann ech dat hei gesinn? Scheinend. Sorry. Ech brauch Boost, guys. Ech fueren no hannen, komplett no hannen. Ja, ech hunn och kee Boost. De Video ass ze laang. Vu wéi eng schwätzt elo, dat de Stream schonn ze laang ass? Da geet dat erëm op Treasure Tracker bei mir. Ah, ech hat jo och an 12 Minutten oder sou, ne? 11. An Géigner schreift We will beat you. Okay, that's, I'm fine with that. Den Silas oder Silas, sinn ech awer frou wéi et ausgeschwat gëtt, hie wiesselt ëmmer tëscht Tilbo an Twitch of. Also wéi gesot, du kanns Twitch bäibehalen a kuck mech hei erëm anzeloggen. Nein, schon dir net. An den Silas schreift, Command keng Nerve weisen, dir hutt déi do an der Täsch, déi do an der Täsch. Oh, de Pincher. Nee, net gutt. Nach enker? Ah. Ah. Feeler Nummer. Nice. Ja. Yes. Dir huet 0 gefall, oder? Yes. Ech si bei 2,50, dat heescht, Das ist 7 Sekonnen 2,17. an dran hei, 2,17, jo, déi hallef Minutt dann. 30. Als Leitung Made in Luxembourg. Ech ginn. Mhm. Mhm. Ich kann auch mit vier. Ah, zu spät. Ah. Hallo. Oh nee. Oh. Oh nee. Nee. Das Also, gemacht. Schön. Sweet Ball. Gespammt. Bammt. Oh, bis du op mir gelant bass. Achtung. Nice. Oh, Sorry. Chris ass do. Oh mein Gott. Ah, okay, ich fahr do. Ja, ech hu si gefrot no de Räng am Twitch. Pokeren hei. Nice. Ah, okay. Bei mir steet deen deen nee, en zween elo geschoss. Yes. Easy. Easy. 2-1. Ja, de Match Eng e bëssen Minutt. spannend hei fir d'Viewers. Einfach, ganz genau. Facebook kuckt mol a Kommentarer. Go Yannick, dir sidd déi Bescht am Land, mir egal ob PC oder PS. Yes! Shots fired. Nice. Komm, Roberto. Schnell eng Äntwert, Erik. Mhm. An eis Géigner, déi mir elo spillen, hunn déi gewonnen oder goufen déi just disqualifiéiert? Moment, de Match virun hinne war zweemol DQ, déi zwou Ekippen an eben dem Géigner dovunner och, datt en DQ huet, wëll guer net opgetaucht ass, dat heescht, hunn net gespillt haut. Hunn nach guer net gespillt? Nope. Ech si grad dran. Vun den. Yes. Ja. Ech ginn. Ah, sorry. Ah, dee féiert awer och schéi ronderëm. I'm just kidding. Schéi ronderëm gefaked. Wann's du en? Nee, dee konnt ech net. Ech ginn. Ah, sorry. Ah, P net, Eric. Emmer déi Fakes, ne? Ja, awer wierklech. Ass gar keen an der Minutt. Voilà, zweete Match och gewonnen. Good job. Tabell weisen. Jo, mir wäerte jo elo och Sign-in maache müssen. Ja. Wann s du d'Tabell weis an hee fënnt iech op. Vill Spaass mat. D'Brackets wëlls de gesinn? Ja, GG Boys zum Silas. Wou hu mer et dann? Do, Brackets. Hei EU Weekend. An dann de Pool 2. Do sinn d'Brackets. Ech weess net, wat s de genau gesi wëlls. Ech weisen der mol, wou mir dru sinn. Ja, genau. Am Mëttelfeld. Nee, ganz uewen, Platz Rei E. Rei E. Äh, hat dem ugefaangen, de Match. Ah, wéi gesot, Imperial Dragons sinn déi nächst. Dat ass Winners Round 3. An hei sinn d'Loser Brackets. Si bestätegt. Kënnt herno e Resultat, wou mer dann op enger random Positioun vläicht och stinn, jee no Bei 1000 Ekippe weess ech et net. Vläicht am Pool eng Kéier kuerz. Oh, what? Okay. Oh, an wat soss du? Maja, datt herno um Schluss e Ranking fir iech gi gëtt. Jo, ech hoffen. Zur Nout bleiwe mer bei der Säit. Check-in, wann du wësse wëllt. 4 Minutten ass Check-in. Nach 4 Minutten hu mer Zäit, oder wéi? Ja. Fuck, ech weess awer net méi, wou mer dru sinn. Ah jo, also. Dat heescht, ech kann elo nach net. Nee, mir hunn 4 Minutten Zäit, oder Ah, wat? okay. Ja, nee, 4 Minutte Paus. Mhm. Also ech ka bei mir Check-in maachen. Ja, ech och. Nee, et geet Et net. gouf, ah, ah, d'Zäit gouf och, d'Sets goufen och geupdatet. Elo ass um eng, um hallwer zwou, um zwou Auer ass dee zweete Match. Ja, elo si se sou lues dran an der ganzen. Méi, oh, d'Leit, d'Leit sinn, d'Leit sinn sech schonn am Spillen, déi nächst Rei. Ech si gecheckt, een, zwee. Ech. Wat sees du? Let's Play seet, dir sidd net schlecht, dat ass e Kompliment, denken ech. Jo. Merci. Eis Vum Zeen hu mer ganzen jo Häerz vun erreecht. deem aus dem Minett do ënnen, dat si scho vill, scho vill Gefiller, déi een eis do An dat- eropschéckt. Ech sinn net sou schlecht, mä an dat Éisleker Penis. Ja, dat kanns du erzielen, du bass dach méi ewéi ech am, am Land. Ja, Mann, ech sinn bei den, ech sinn net méi bei deene Bauer, ech sinn elo bei deene Biobauer. Ne? Lol. Dat ass eppes ganz aneres. Ganz anere Level. Ass okay. Okay, eis Géigner mussen nach. Ähm, eis Géigner mussen nach. Ähm, Check-in man. Oh shit. Dat ass gär geschitt, Metzler. Also Silas, do muss de Metz Play froen, wat dat fir eng Diskussioun ass. Et geet just un, datt den Selfie-Stick aus dem Éislek gewis gouf. Da kanns de Rescht schonn denken. Gutt. Dann hu mer de Statement zu deem och gemaach, well ech kee Video nach dozou ze maachen. Sou. Ey cool, ech hun dat och lo op Discord gemaach, sou wéi den, wéi sou wéi de Baker. An dass wanns du op mäin, wanns du op mäin Numm op Discord drécks, dann. Bass de live oder? Dann nee, dann kënns du op mäin op Twitch. Ah, de Match wär prett. You, you are Team Blue. Okay. Sou, da gëtt lo de Match bësse méi schwiereg, oder wéi gesinn ech dat? Äh, bon, nee, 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 mol, äh, dat, dat sinn, sinn nach kee Match, déi sinn 3, sinn zwou Ronne weider komm wéinst Disqualification, ne? Mä si hu jo schonn eng Ansage gemaach, oder? Ach, Quatsch. Ja, mat engem Smiley, bësse Mindgames hei gemaach, si hunn dech schonn domadder Aller Kappa. Getriggert. Getriggert. Ah, nach de Post Imperial Dragons, ne? Yes. Ass do wierklech all Kéier sou Post? Ah ja. Natierlech, ech, ech zéi dat elo haut duerch, ech hu richteg Loscht drop. Oh, good luck, wéi gesot, du wäert scho spille Merci. wahrscheinlech. Okay, probieren wir nach, ob Server was. Nee. Hues du Kontakt mat hinnen? Jo, si, si, si maan de Server. Okay. Kuerz Loot un. Jo. Rëm do. Okay, Server ass op. Mir joinen. Okay. Let's go. Maja. Mir si blo, ne? Mir si blo. Okay. ID, ID, ID. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Mir sinn alle 3 do. Joinen an 3, 2, 1. Oder och net. Oder och net. Oh. Ah, dach, du genee. Ah, den huet mir nach, den hat mir necke geschriwwen. Okay. Na ja, dann. Let's go. Wollen wir ganz rein. Yes. Nach der Launch. Probieren den ze huelen. Yes. Sorry. Oh, fuck. Sorry. Ech ko, ja, ech konnt net gutt. Hallo. Okay. Ech bleif bis dir hannen. Yes. Mhm. Wann ik wat dat mëss. Stehen. Ech ginn zréck. Nice. Perfekt. Éischt Impressioun vun hinnen. Interessant. Keng Ahnung. Sou wéi déi, sou, sou wéi, sou wéi déi letzt. Se trauen sech net Éischter an d'Feld. wierklech Mindgames versuch. Wahrscheinlech. Jo, jo, Ech jo, jo, ginn, sécher. ech ginn, ech ginn, ech ginn, Ech ginn och Flip säi Tactics beleidegen. Da gewanne mer och géint se. You guys are nuts. Schöne Goal dat do jo, ne? These nuts. Wëll miss fräi sinn. Ah, ech komm net richteg. Ech ginn dofir. Komm, Drecksbus. Ja. Ech krut de Ball eng Kéier wéinst ofgefälscht. Okay. Heute nicht. Lol. What the fuck? Ah, si wollten et wëssen, ne? Grousse Feeler ass dat an Twitch ze schreiwen. Never mess with the black stuff. Alles wier doch nice, also deen Don't mess with the black stuff. Dat ass Switch Power oder wéi? Ah, knapp. Schnell, Nice. schnell gewonnen. Do war nach close. Close one. Ech ginn eng Kéier ganz Boost siche goen. Okay. Ech sollt ganz Boost siche goen. Ja, ech faken ewer. Ah. Nice. Ja, das wird Pass. Genau für den Goal. Kein Problem. Den Silas schreift geht alles make Luxem proud. Hm. Ja, et ginn och vläit zwou dräi aner Ekippen undercover vun Lëtzebuerg. Do muss mer herno mol kucken, wann eng Kéier alles Et sinn fäerdeg der ass. puer do. Ja, dat. Am zum Beispill den Enraged. Ja. Oh fuck. Ech war falsch Hm. gemerkt. Ech sinn am Goal. Hm. Ech sinn och do am Goal. Jacques, wéi kënns de hinner? Ja, gutt probéiert. Mä dat kann ee réischt méi spéit kucken, wann d'Results am Kompletten do stinn, dann ass dat méi däitlech, ne? Jo. Mist. Well wa mer Muss Smash du Player Teams do lecker. Verglach maachen, stoung och ëmmer Luxembourg däitlech do, wann s de virbäi waars. Ah, ech hu Feeler gemaach. I got Nice. this. Nice save. Oh, ech gi gebombt. Mäin. Oh, Gléck gehat, well ech wollt grad schon drop boosten. Nice! Nice! Schéi wieder. What the. What? Ass et net villäicht? Hei. Ech sinn do ganz. Ah, shit. Ze héich. Ech ginn. Reaper seng Chance. Oh mein Gott, fuck it. Scheiße, ich das so. Ah, schon rëm verklickt. The fuck. Oh, what? Sorry. Nee! Also bei mir steet 5 0, ech weess net wat dir do ronderëm Ja, sot. bei eis och. Bei eis, bei eis steet dat och. Stell der vir, Huet Ziel gesat 3 Met 3 Ronnen zu 0 spillen oder wéi? Lol. Wéi hu mer bis elo nach keen kasséiert? Dach, dach, een hat mer kasséiert. Ego, Ego, nëmmen ee Goal bis elo kasséiert. Ok, dat nächste Game ka vum Metz PC huet e Goal kasséiert. Zwee, ech gleewen emol. Firwat kréien ech dann Assist? Hä? Dat ass eng gutt Fro. Ass egal. Ech ginn. Ok. Boah, ech schéi bis an de Goal. Oh lol. Hoppla. An nach méi lol. An nach méi lol. Sorry. Ähm. Kee Panik. Mir hunn se elo, mir hunn se elo scho sou wäit, datt se denken, mir giffen all Ball treffen. Oh. Oh, oh, what? That was bad. Oh, dat ass jo mir awer och egal. Ass net schlëmm. Ech sinn enttäuscht vun iech. Direkt zu Enn dann. Jo, klengen Update fir d'Leit vun de Géigner virdrun, RG Racing carrement disqualifizéiert an Loser awer an dat heescht Tschüss. An BLP ass och awer elo duerch en DQ vu virdrun awer nach ëmmer dran, spillen och geschwënn. Wou mee Winners? Mee wat wat schwätzt du? Losers, si hunn ech eng Kéier gekuckt, eis Géigner am Verlaf kuckt och eis e bëssen. Huet Need Mike eigentlech hir déi se gekickt hunn besiegt gëschter nach? Jo jo jo. Oh lol. 2-0 2-0. An hunn se an Top 64 gepackt? Guff guff jo gleis. Oh lol. Ass Server down? True Server Connections. Server down? Jo. Oh lol. Oh nee Mann. 6 eent awer gespillt. Nee et geet weider. Geet weider. Geet weider. Voilà. Gutt Reklamm fir Rocket League haut da gemaach. Ja, Server sinn oft down. Servers. Servers sinn Ich weiß best, man. man. Internet wär erëm flöte gaangen, oder? Ja, ja. Hust, hust, Dat wollt hust. soen. Ja, Need Mike, do, déi, do war jo en Channel, der gouf jo geleischt fir Géigner, ne? Jo. Dat war een, deen hat nëmmen, keine 700 Followers. An do, deen hat Livestream, hat dee 5 Leit, 5000. Dat hat net gutt. An de Seiler schreift, Gi mer mol Popcorn sichen, ass jo net sou schlecht ze kucken, also schafft eis. Pass op, well mir komme bis an d'Finall an dann huet de Joé Disconnect. Da geet näischt méi. Ah, déi Partie awer gutt ofgeschloss, ne? Jo, jo, gutt gespillt. Nee, top. Blo, ne? Ja. Blo ran, ja. Okay. Soll ech goen, Chris? Äh, ja, wanns wëlls. Okay. An och de Metz Pech schreift, dir sollt iech schummen no dem Goal Deet eis leed. Oh nein. Firwat ech gelift, mir hunn zwar keen E-Sport am Numm wéi aner Leit, mee da musst der awer och e bësse seriö eriwwerbréngen hei. Ass ok. Sorry. Oh nice. Kee Problem. Ech hunn den einfach mol fortgedréckt aus dem Goal. Géigner. Kick. Bon, ech komme mat no vir. Oder eng riets laanscht. Okay. Dat war schéin, Reaper. Si wierklech och elo null dru mëttlerweil, also keng Ahnung, Qualitéit gëtt Ah, besser. nee, kann ech net. Schön den, schön den. Net. Och Fake. net. Aber bitte nicht. Ech ginn do. Was? Oder? Ja. Oder och net. Oder och net. Oh. Okay. Ech brauch Boost. I need it. Wéi vill im Goal? Do gesäis de awer och, wann s de nach net gespillt Ah, hues, bis a Ronn damn. 3, ne? Do necker Ben. Shit. Wann s de bis an d'Ronn 3 net gespillt hues, da gëss de der Saach och ze sécher op eemol mat DQs déi ganzen Zäit. Mhm. Ja. Ah, sorry. Ech huelen Ah, war nach. awer schéi probéiert dat do vun iech. Was sinn hannen? Ech ginn drun. Ball kommt fir dech. Süß, gut, ech ginn, ech ginn. Ech komm mat no vir, oder nee, ech bleiwen hannen. Muss ginn huelen. Was? Schon. Oh. Ech ginn. Nee. Schued. Ui. Oh, scheiße. Ja, se sech outplayed. Nice. What? So, What? sorry. What? Nee, ist cool. Ech hu geduecht, dat geet nach widder, well een hätt locker kënnen halen, gell? Komplett Ech ginn drun. Fir mech hie sou lues op eemol. Waarten op den Disconnect oder wéi? Nice. Ech si bei 3,20, wou sidd dir drun? 3,15. Holy shit, sidd der scho no drun? Nee, awer erëm no engem Goal. Also jo, du bass theoretesch no drun. 10 Sekonnen, easy. Ech wollt vläit och sech hei konstant gehalen, a jo, weess du net. Konstant. Lescht. Kee Potto am Land ëmgefall. An den Kleckser, de Chris ass och elo do. Nice. Ech ginn no vir. Ah! Boah. Joey? Ech sinn hei an Okay. ech ginn elo. Schéi parat. Sorry. Nice. Bobby. Ah, sorry, Ah, dat do, dat ech war huet bad. gewosst, wou s du kënns. Ja. Ass net vill. Gutt Goal. Da maache mer nach eng Post. Ah, op de Mann. Dankeschön. Sinn Knockout. Ech komm schon no an, ech brauch Boost. Ah, wat e Gepuss. Schéin. Ah, Oh. nice. Ah, okay. Oh, wat gemein. Ech hätt och bal geduecht, dass du do op mech gerannt géif nach dee Ball, gell. Weess du, sou domm nach do gefuer, kuck, mimimi. Ja. Joey. Nice. Sorry. Okay, ja. Schlimm. Lass mal kein Boost. Oh, doch Hast nicht. geboost. Nice. Muss ja schon so goen. Ich fuhr ran. Okay. Bedenkt, dir ufanks gesot, et gëtt spannend, also. Oh, oh. Ah. Das ist nicht so, sind so Druck und so schlecht Druck. Mee trotzdem, du krus nach eng Kéier Witz. Oh, nee. Oh lol. Oh. Oh, Den den Pinch. Pinch. Ah, wow. Ech ginn. Ah Mann. Schéin. Nice. Ah, ob 10-0 dran ass. Let's play Fred Dat bësse 10-0, knapp. Maybe. E bëssi knapp. Ja, wann der zwar kuckt, wat der heinze leie gelooss huet, wär machbar gewiescht. Ja, dat wär schon Ganz machbar. normal. Mä der, mit, ech meng, der spillt och mat ongezungener Handbrems. Ja, e bëssen chill. An de Chris schreift, Ja. et ass spannend, well een sech déi ganzen Zäit d'Fro stellt, wien den nächste rageet. Hei, pass. Oh, dat ass och gutt wechgeholl. Ja, der war gut. Ech ginn run. Yes. Ah, An damit. de Seile schreift op Twitch, am Fong ass dat just den Warm-up. De Warm-up, ja. Ronn 3 Auer gespillt, ass e bësse waarm, sou lues gëtt vläit eescht. Ah, fuck. Ech hunn elo kee Géigetreffer do kasséiert dës Kéier. Hoffentlech. Net nach een, ech verdroen net Do ass nach een. een vu virdrun, deen dat sech verhalen huet. Sorry. Okay. Ah, ech Wéi bass du hei? Nee, wat? Oh, ech man deen eng Pass. Oh yeah. Keep the dream alive, no. Si sinn och nach weiter, ne? Jo, sécher, si sinn nach net raus. GG, Jongen, ne? Good job. Nice one. Si mir schon nächst Ronn weider. 3 Matcher gewonnen. Mhm. Mhm. 10 0. Nächste, Von nächste Kéier, ma et gëtt net méi einfach. Gëtt net méi einfach, ja, dat ass de grousse Problem. Einfach. Hate mir éischt Match 6 0, äh 6 1. Ja. Mhm. Dat ass sou wéi Tennis, 6 1, 6 0. Ah ja. 6 4, 7 5. Bon. Nice, good job. Rage Gaming. Okay. Mir sinn raus dës Kéier. Wéi dat hei ass. 9 Minutten. Oh Mann, si mir gutt mat der Zäit awer. Ja, bedenk elo, déi aner mussen och erëm nokommen ënnen. No Handbrems hat an eis Leit och un, géif ech soen, um Let's Play. Ass dat net confirméiert? Dach, dach. Match ass ofgeschloss. Nächst ass Dann maachen ech mech erëm un den nächste Post. Eieiei. Fulltime Job hei mat iech. Wee war dat dee gesot huet, no zwee Matcher si mer souwisou eraus? Ech hat gemengt ech kéint fir 3 Joer hei beschaffen. Jo ech hunn mengen Elteren och gesot sou jo mir hunn do keng Chance an bla bla. Ech sinn ech sinn um zwou erëm doënnen oder sou. Nope. Ähm. Hm? Dragons, Infinite Dragons, ne? Waren et? Imperial. Imperial, ja. Imperial Dragons. Schwaach Drachen. Keine Ahnung. Ey, sorry, wann ech hei see we beat you dann dat do ënnergees. Anscheinend sinn déi Beschten aus dem Land. L7 0. Dir sidd déi Beschten aus dem Land, schreift de Metzplayer. Wéi Dat dann? héiere vu aner Leit net gär, oder? Ja, wee weess, wéi mer alleguerte schwätzen. Oh, mal huet schon sein Ding gemacht. Hm? Nach net. Wir müssen, wir müssen erëm Check-in maachen. Okay. Nee, bon, kee Stress. Ah, ech hu schon gemaach, fir sécher ze ginn. Mee ey, ey, wa mer, wa mer verléieren, äh, wa mer gewannen, da komme mer géint Team Secrecy. An déi sinn, keine Ahnung, déi si relativ gutt. Kenns du déi? Déi sinn zum Beispill, keine Ahnung, nee, wann ech, ech hunn eng Kéier gekuckt, déi sinn zum Beispill Gfinity, man, déi ginn Éischten. Hm. Gfinity oder Dat heescht, wa mer gewannen, kënne mer géint déi spillen. ESL, ESL Go for Rocket League sinn se Véierte ginn Oh, letzte nice. Weekend. Ah nee, am Elo déi Februar. nächst Géignerin, oder wéi? Ja. Jo, mir hunn natierlech dat Pech, den Pool Also déi, virun eis ass déi, déi Flipside. drop. Kuerz un den Chat, Okay, ist schlecht. Mir hunn dat Pech, dass de Pool virun eis Flipside Tactics ass an de Pool ënnert eis ass Mockit Aces. Dat heescht, mir hu keng Chance géint d'Star-Ekippen ze spillen. Dat ass sou Ja. traureg. Ah, kriss gesot, du solls däin Desktop mal laanscht botzen. Ja. Ah, de Jeff ass stalkt mech och nach ëmmer, freet mech ze gesinn. An Donkey Kong ass haut net do. Kënnt mat der Switch vläit fréier Rocket League oder sou eraus, keng Ahnung. Kënnt geschwënn den Adrenalinkick, wann der méi wäit kommt. Oh jo, sou lues awer sécher. Jo, ech hu bei mir Computer eng Kéier erëm ausgaang. Ech hunn d'Switch lo net op. Also dat ass geplant, ja dat ass zimmlech flott. Dauert och en bëssen. Wéi gesäit et mat Rage Gaming aus? Wéi sinn déi sou? Keng Ahnung, ech man och mol Check-in. You are Team Orange. Orange. Ah mir musse Lobby opmaachen. Déi aner sinn och hei. Create the, create the lobby. Okay. Pauséieren. Ech denken elo wäerte mer géint eng bësse méi staark Ekipp spillen. Soe mer esou, et wär emol un der Zäit. Ja, mee ech denken dat do sinn e bësse méi krasser. Fuck man, ech hunn d'Rolle. Ah, wou si mir? Ah, déi Säit. Mir maan d'Lobby op. Okay. Ah nee, si, si maan Lobby. Si huet grad geschriwwen. Mee bei eis steet Create the Game Lobby. Bon, ass egal. Haaptsaach mir ginn orange. Okay. Dat ass. Ja, mir sinn dran. Ma ja dann. Again, good luck, have fun. Eng Sekonn, ech kommen gläich schon. Nee, ech am Internet fonnt vun Rage Gaming. Okay. Dann huet se gekuckt, Silas huet gekuckt. Dat ass egal. Dat ass egal, jo. Souwisou. Ähm, 1, 2, 1, Bonne 2. Chance. Yes, merci. Okay, mir sinn alle do. Okay. Ja, 3, 2, 1. Jo, an? Drück mal live. Ja, dréck mir Tab. Si se zwee Grand Champion. Zwee? Ech gesinn nëmmen een. Ah. Ech ech hunn Season 2 gesot. Ja, mee bedenkt, Let's Play Erklärung, den well den Eric mécht bei mir, well en op sengem däitsche Kanal dat do net wëll maachen de Moment. Wat Minecraft an sou. Ja. Sorry. Shit man, dee kënnt voll op eech drop ey. An da geet en nach ran. Egal. Ech hat e beréiert, ne, mee war schon ze spéit. Huet en nicht. Huet en nicht. Huet en nicht. Ah fuck it. Oh wow. Ech ginn. Saved. Ui. Den goat out. Kind op de Pappen. Ah. Ech. Oh mein Gott, wéi ech och den Lack. Si sou domm geflunn. Sorry. Hol uns frei. Also, also. Nice. Ah, wat maan ech? Kann net holen. Ah. Ah, große Scheiß. Mann. Sorry. Nice save. Ja, ist okay. Warte. Wer hat mit? Yes. Fuck, falsch Richtung gedreht. Mhm. Nice save. Ze bedenken, dir sidd elo eben nach an ärem Pool an den Top 16. Oh nice. Dass mat de Loser Brackets kënnt dir iech awer erëm eropschaffen. Maja, vu 40 am Ganzen oder esou war et mengen ech. Nee, et sinn der méi wéi 40. Méi wéi 40, Mir sinn de Seed 40. Ah ja. Bah, et kënnt net vill No no, deem hei hein? Match wär wär Quarterfinal komm. Kënnt net vill vun hinnen no. Also mir kënnen, wa mer zwee Goler kréien, eng Chance hunn. Just Positioning natierlech oppassen, ne? Jo, ass een am Goal? Also, oh Moment, dee geet alle beiden Okay, en huet den Ewent geschubst. Ech ginn drun. Ech hunn een an de Goal eragedeetscht. Nice. Oh, nice. Okay. Sorry. Am Rand. Schlimm. Da, Boost. Ech ginn drun. Oh, genau op den aneren. Oh, dat war e Feeler hei. Ja. Oh, fuck. Ech muss man. Ech ginn drun. Probier dat net. Dat ass e Pass fir si. Ja. Nee, nee, geet net dran. Nach net. Ech ginn drun. Hallo. Muss. Oh, no, die Mauer. Sehr schön. Genau op säi Schnëss geschoss. Merde. Kommt mir kurz um. Ech denke mer bereeden eis op dat nächst Spill vir. Ja. Lo wësse mer jo sou wéi se spillen. Ah, wéi schlecht. Oh, pardon. Bëssen. Nice. Mm. Ah. Okay. Kein Goal. Net vill Boost. Hat Loot. Ah. So. Ich hat schon, ich hat schon fortgeguckt. Let's Play fit, Jonge, wat ass lass? Go, go, go. Ah. Dat si mol enker anstänneg Géigner. Ja, genau. Bah, der hat eben am Ufank do Pech, direkt 2-0 geditscht ze kréien. Ja, dat Ja, war, dat äh, war aber schwiereg rauszekommen. No hat man e bëssen iwwerlieft. Dann eng Kéier vu vir an probéieren. Yes. Orange. Wann net, Loser Brackets ass och nach eng Chance. Genau. So oder so, Genau dat dat. ass elo gutt Dat kann man enke gespillt. géint déi selwecht Géigner. Wéi virdrun. Äh, nee, ech mengt, dat ass bëssen äh, eng Randomizing dran, op dat hei gesinn. Ah, ja, ah, okay. Bon. Okay, ist dernieft geschoss. An d'Mëtt? Okay. Doesn't work. Oh. Pass op, dat ass en Dribbler. Ah, shit. Oh mein Gott. Da koum mer nach wat. Sorry. Oh, genius. Ech ginn. Okay. Yes. Hm. Ja, dann Schnitt. Oh, die Pass. Office. Zu 3 gesprong. Een vun iech muss, jo. Nee, okay. Hun en nach zweeten. Ja, net gespillt. Gis du drun? Ja. Nice. Oh, okay. Dat Spill gëtt nach net op der Switch. Ze fleet. Gëtt awer eng Petitioun mëttlerweil dofir, dat gär dofir hätten. Gouf der Konsol huet hat de Beloft 3 Joer kann vläit kommen. Ja, schéin. Nice. Weider sou spillen. Hien zwee elo gefuer oder? Yes. Ja. Nice. Komplett gespielt. Si waren ze dräi duerwen, da war e Feeler. Also wann ech dat hei sou kucken, si maache Feeler an dir hat och elo wierklech een, zweemol do A wéi gesot, et ass nach ëmmer eng Ekipp, déi mer besiege kënnen. Nach nix Geféierleches. Och wann een an Season 2 keen Champion huet, gell, ech hu keen Angscht virun deem. Nee, déi richteg krass sinn déi, déi op der Ranglëscht stinn, net déi, déi den Titel hunn. Sorry. De Géigner vum zweete Match, BRP Connection, sinn och ënnen an der Luucht. Sorry, mäi Feeler. Oh nee. Du ass fräi, Joé. Oh, oh shit. Dat war mäi Feeler, deet mir leed. Dann ouni Boost dohinner ze kommen ass och mies. Joé, gees du? Ja. Kee Boost. An de Metzler schreift nee kann. Was? Pass op, kënnt. Kee Boost. Ech war am Goal. Ech hunn och kee Boost. Oh mäi Gott. Nice. D'Mauer. So schön. Schön. Ja. Los. Boost wär net schlecht. Tell him, Erik. Tell him. Come on, nach een. Oh mäi Gott. Erik ass do. Ech huelen en. Ah, en hält en mer fort. Shit. Nee, nee, ass mir vill ze héich do gewiescht. Nice. Oh mäi Ah, Gott. dat war net gutt, dat war net gutt, dat war net gutt. Backpass. Gëtt fräi. Mm. Nee, dat ass net ganz hin. Ah, du hast kee gepusht. Okay. Oh, oh. Ah, nee. Wat leeft? Nach een do. Si hunn e Feeler gemaach. Si hunn e Feeler gemaach. Jo, nee. Oh, mir féin ze drep de Ball. Nee, firwat? Ech hunn ewech Ech war jo un der Mauer. Jo, boah, an ass, ass, ass vun der Mauer och. Ah. Fuck. An da kritt en nach eng Kéier. Shit. Oh, dat ass gutt gemaach. Oh shit, dann hat das 3 4. Oh, Bitch. War schon. Ah, Safe? Ja. Sorry. Net schlëmm. Ja. Am Goal awer scho kee Boost, null. Ass awer duer gaang. Oh my god. No, please. Have some mercy. Ah. GG. Okay. Sollt se awer do elo gutt Zeenen, eenzel Zeene gehat. Ja, ja. 4-0 a 4-2 ëmmerhin. Ëmmerhin, mir hunn eis gewiert, déi zweet Match. Oh, dann kann ich enke kurz los. Also dir huet elo eng laang Zäitchen do ze waarden. Ja. Da kucke mer mol. Dir giff géint Beerforce oder eben Scorpius Gaming géint Generic spillen. Déi spillen och elo eréischt mat zënter 5 Minutten offiziell. Déi wat ech denken, et gi bal 20 Minutte Paus elo, ne? Okay. Dir waart, dir waart jo elo CB, ne? Yes. Mir waren CB, jo. Lo kann. Dat dauert elo, géif ech soen, bal eng hallef Stonn. Et se nach méi dem wéi den aner Match ausgeet ne ob zwou oder dräi Partië gespillt ginn. Yes. Ja. Ah, nee, dat si mir guer net. Ah, mir sinn ënnen. Mir spille géint de Winner of LM. Stëmmt dat? Ja. Yes, an LM ass eben nach net wuel ee Géigner bekannt. Okay. Däre Match ass 6 Minutten am gaangen. Scorpius Gaming ah, ja, géint Generic. Oh, mir hunn der méi laang wéi 20 Minutten Paus. 20, 30, wann net souguer 40 Minutten. Ja. Alles kloer. Nein. Soll mer da e bëssen einfach sou spillen? Jo, géif ech och soen. Okay. Ech huele mer dann awer och nach eng Chips. Muss nach eng kuerz op Nahrungssuche, dann dauert jo elo e bëssen. Ah ja, okay, stëmmt jo. Oh shit, dat kann nach laang daueren. Champignon geet nämlech net duer. Ee Champignon geet net duer, schued. Ja, ech muss ja, ech muss ja kuerz och zeréck dran doen. Okay. Jetzt komm ich. Jo. Yes. Se seet der souguer d'Passwuert vun der Lobby an och nach ween Teams de spills. Also dat ass wierklech dat Héchst vun Héchst wat do gebidde gëtt. Ed Reaper, huet den Need Mike da lo an Top 64 gepackt oder net? Nee nee, se sinn ech meng zwee Matcher virdrun. Ah shit. Si haten, se waren Halleffinall mengen ech. So, rëm do. BB. Also. Merci. Jo, jo, et sinn, ech mengen ech hat et geschloen, se haten 2, 1. Lo kéint mer am Fong elo e bëssi spillen nach, he? Yes. Jo, géif ech och soen. Warte kurz. Mä ech weess net, wat fir Videoen do elo an der nächster Zäit do erauskommen. Vun deenen. Gutt, dann mell ech mech no. Mhm, normal nach am Standard. Standard, okay. Also kee Ranked. Mir egal. Nee, ech froen Chloé. Ah, dat ass egal. Ah, okay. Nee, wann s de dat wëlls, maache mer kee Ranked. Ah, du kanns och roueg Ranked huelen. Ah! Oh shit. Ganz scharf. So, erëm do Matchen agedroen. Jo. Also wat vun de. Rage Game, jo, dat posten ech jo nach elo. Jo, déi sinn nach do. Mir si jo net op aner Site wou mer dat verheimlechen wa mer verléieren eng Kéier. Ja. Mer alleguer mam Rocket League Championship beschäftegt. Vläicht kréie mer elo sou 3 Prospecten. Eng Palastica kriss, hien ass de beste Spiller aus dem Land oder wéi? Nee, zu Standard oder Ranked mengen ech. Ah. Well der kéint och d'Leit froen ob se kee Bock hunn mat iech eng Ronn ze spille kuerz. Sécher. Jo, wa mer genuch Leit hunn. Sou, Silas ass mengen ech do, de Chris. Hien ass 100% do. Oh, feelt nach een. Rage Gaming hat och e Streamer do stoen, ech hunn awer op Twitch lo net direkt gekuckt gehat. Moment. Oh, steet och en aneren do, egal. Vu Rengi hat eng Kéier bëssen nach kontrolléiert, wat déi do lo waren, oder? Nö, mee déi sinn am Champion-Beräich gewiescht, denken ech. Nee, wann ech kucken, deen een hat oh 900 Stonne gespillt. Okay. Den aneren 800. Ja. An den Nox privat. Okay, keine Ahnung. Uh, do wëll ee Sträit am Chat, hunn ech héieren. Wéi dann? Ja, mir sollen eng Poll man mat engem gewëssen Thema, kanns eng Kéier driwwer liesen. Bass du iwwerhaapt den Eeleften do? Du hues jo mëttlerweil esou vill Zäit a dengem Liewen, déi Zäit hat ech deemools net. Ass de Chris. Poll, Stream beenden oder net, solle mer maachen. Ah. Paul, no, ah, what the fuck, no. Ëmfro op Lëtzebuergesch. Keep, keep going. E Sondage. TNS Ilresei. Wéi huet Iech de Stream bis elo gefall? Wéi gesot, war mer gutt. Ach, mal, ich guck kurz. Wéi, war Beitritt? Nee. Jo, et war scho Beitritt, sorry. Oh mäi Gott, wéi den heescht, ey, oh no! What the f insert name please. Original Numm. GG. Oh, dat safe do. Thanks. Ech grad so, okay, sorry. Nice. Ah, shit. Stream och 11F. Qualify. Mir egal. Puer Lëtzebuerger, puer, puer Lëtzebuerger raus, rauskicken. Oh fuck. Do nëmmen Lëtzebuerger bei engem National Cup matmaachen. Jo. Wann d'Regeln op Franséisch geschriwwe sinn. Oh, no. Hallo. What? Oh, Moli. Moli. Ech hat nämlech schonn d'Kant nees gefuer vum Goal. Oh, schön. Sorry. Don't panic. What? Definitiv. Ah, ech muss den begonnen. Genau die Bettmobil da. Oh no. Ah, sorry. Schon. Ech gi Boost sichen. Ech passen awer Boost. What? Schenkt sech net nach wieder. Mhm. Oh, den Nika lo. Da. Dee mat engem eescht sou. Lo gëtt de Ben gebannt vun YouTube. Ja, vun YouTube. Verletzung vun Ah, schon, ey. Community-Richtlinien. Dann halen ech mech ëmmer hei un all d'Richtlinien an sinn direkt Kéier drop. Eieiei. Wat gëtt dat eréischt wa mer géife géint een Webstream? Dat gëtt jo guer näischt. Du kanns de Stream vun der Dingens National Cup. Sinn och alles 11. Ja. 11 Problems. 11 Frënn sinn et. Genau, oh. 11 Sonneblummen, géif Relief Games ëmmer soen. Déi haten dat jo esou schéin an hirem 24 Stonne Stream erfonnt. Oh no. Oh, nice. Dee war e bësse laggy. Na, Nicolas Eichen ass och elo op Facebook ënnerwee. Also eis Biller komme bei de Leit un. Super Team Lëtzebuerg, weider esou! Schléift deen do oder wat mécht en? Hu mir iwwerhaapt Pole? Hu mir iwwerhaapt schonn e Pole? Wee Pole? Cool. Vun der. Straw Pool, kenns net? Ja, ja. Mee mir hunn dach keng Fro gemaach. Wéi solle mer eis nennen? Gano oder Gecko? Ja, wéi gëtt eis offiziell East-Team? Mir si lo esou motivéiert, well mer hei 5 User dozou haten. Dat ass d'Zukunft vum Land, dat hu mer einfach elo erausfonnt. Oh nee. Oh. Dat wor nit gutt. D'Lëppe vun Kanner, okay, wat soss wat. Ech géif gär d'englesch Commentators all heieren, d'Lëppe vum Kannapee eSport oder wat. Da musse mer eis awer nach eng besser afale loossen. Zu Lëtzebuerg wier dat dir einfach onméiglech, si wann en een SMS nach ze virliest, da ginn et der puer. Kéisnécker. De Jomes. Do huet puer Lëtzebuerger och Problemer heiansdo Ja. mat deem Wuert. Ameis. Sesumes, ja. An den Metzplay huet eis e ganz traurege Smiley op Facebook och geschriwwen. Wéi dann? Wéinst dem Lose elo? Wéinst dem Lose elo. Well elo geet de Journey réischt richteg lass. Warm-up ass elo eriwwer. Jo, elo, elo, elo muss mer eescht spillen. Hallo? So, bei mir leckt den Spill hei. Leckt de Bildschierm, ass dat dat? Ja, keng Ahnung. D'Leit bleiwe stoen an da fueren se erëm. Nice. Ass nach een am Goal? Do campt, dee campt ganz am Goal. Mee schléift deen do oder wat? Nee, deen, dee wëllt kee méi kasséieren. Ah, fuck. Dat heescht, wann de Ball no vir geet, direkt goen, einfach fäerdeg gesot. Yes. Nee, das muss och ee vir sinn. Ah, Mann, alleguer openeen hei. Ah! Ah, wéi schlecht. Maach mol Plaz hei. Ups. Nein! Rippi. Nicolas Eicher schreift, Super, gitt dat Bescht fir dass mer stolz op Äech kënne sinn. Also op der enger Stell 5 Posts gemaach, ech hu méi Reaktioun wéi verschidden aner Siten mëttlerweil eng Schein krut. Mir sinn ëmmer mam éischten Match umgaangen, jo. Kuck ech hunn gëschter All-Star Rang verluer. Ja. Wéi, du bass lo nach Shooting Star? Mhm. Oh Jesus. Läuft bei dir. Bergab. Road to Prospect. Ech maan wéinst rich Season Ufank opsteigen an Season Enn rem zréck op Unranked. Hä, sinn dat rem déi gläich? Nö. Nee, du hast keen. Ah, nee. Ah, du wees schon, ne? Ja, dritte Punkt, okay. Sorry. Oh. Nee, das ist okay. Hier ist ein Goal, da könnt nichts no vun deenen. A ween interesséiert, Imperial Dragons si lo mat Loser Brackets och schon eliminéiert direkt an hirem nächste Match. Déi si raus, oder? Verloren haten. Déi si 0-2, hunn se géint Ice Laying G do verluer. Ech ginn eng Kéier kucken, wéi déi Match ausgesinn hunn. Gëff mer eng Sekonn. Ja. Oh, Joey, Ja, okay. nice. Ja, natierlech. Ah, nee. Ech ginn. Ja. Déi eenzeg an richteg Rocket League Community am Land, dat ass nice ze héieren. Denks du Baker, ne? Deen huet dat sou hallef opgebaut. Ja, immerhin wosste mir nach am Viraus vun engem datt de Kosovo an deem Spill gëtt, ne? Do hu mer gëschter e bëssen domm dra gekuckt. Wat soss du? Ma Crossover-Spill Rocket League ass dat, wou's du Leit virdrun net, déi awer en Turnéier organiséieren, wou ech awer de Kapp net méi rëselen. Ja, genau! Mir sinn. Hues net dee Batmobil do gesinn? Deen ass an den Goal Nee, dee, dee war net, dee stoung do, et huet geleckt. Nee, en ass da voll ragedonnert. Wat mat zwee, dee sech. Ech hat de Moien een, deen huet, säi Mate hat him de Goal geklaut an dunn huet deen net méi gespillt, gell. Hat ech easy win. So, gutt, dat dat Iech hei nach net op. Ja, so nö. Virgefall ass. Spillen net méi mat dir. Du hues mäi Goal geklaut. Informéieren, dat ass ëmmer eng gutt Saach. Ja, ja, du hues Recht. Oh. Äh, wann lo kee kënnt. Okay, nice. Äh, spillt géint d'Mauer. Hie spillt mat der Mauer. Spillt Mauer, dee spillt wierklech der Mauer. Stress, Stress opbauen. Let's Play mat der Switch Hust. Mengs de dat dat se eis Spiller do annoncéieren dat guer net stëmmt? Has dat och matkritt? Wat? Nee, wat? Spiller déi net annoncéiert sinn? Ma et gëtt gi verschidde Leit déi annoncéiere Spiller wat guer net stëmmt scho fir Ah jo, Mario den neie GTA GTA am 5 Abrëll, zum genau. Beispill ne dat. GTA 5? Dat ass Ja, ja. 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 Ah, wat soll man dozou nach vill soen, ne? Oh nee, ech hunn. Sorry. Nein. Also. Ah, mir sinn zwee Goaler vir. Ah, Mann. Ja. Ja. Dann ass jo kee Problem. Obwohl ech nach näischt gemaach hunn, egal. Ganz eng Doritos Ah ass ja, aus dem LP, ja. Da hat ech mech bëssen opgereegt. Ech ginn drun. Ja, mä en huet och sech berechtegt opgereegt do a sengem Video. Nee, keng Ahnung, du ass awer behënnert, ne? Grad fir een wéi s du, deen awer sech lo 3 Joer oder 4 Joer laang op Youtube och ëmmer informéiert iwwer gewësse Spiller a soss au courant bleift, ne? Seet dat gesäis, schléiss mam Kapp widder d'Mauer oder widder d'Pult. Si ginn op dat Event do an si hu mol nach net d'Presentatioun gesinn. Déi hunn do scho eréischt kennegeléiert, wat d'Switch ass. Si hunn den Trailer mol net ugekuckt, wou alles schonn geleakt gouf, weess de. Dat muss der virstellen. Si hunn déi éischt Trailer um Event gesinn, gell? Oppassen. Wa mir kënnen iwwer d'Switch elo schwätzen, mir si jo elo gutt an der Waardezäit. De Klexo schreift, op Switch WLAN-Problemer sinn confirmed, kënnen eventuell mat engem Update gefixt ginn. Ech ginn drun. Also kloer, et kënnen heiansdo Problemer do sinn, mee se hu mat hiren Updates mëttlerweil besser Méiglechkeete wéi d'Jore virdrun op de Konsolen. Dat stëmmt. Chris, hues de scho matkrut mat de SNES-Spiller, dat déi online supporten? Ech mengen, Erik kann dat besser erklären, du has dat am Detail gelies deemools. Déi Spiller kréien online Multiplayer, dat heescht wann s de Super Mario Kart hues, kanns de online mat Leit spillen. Betoun dat Spill nach eng Kéier, mir hunn een heibannen, dee freet sech wéi Super Mario Kart! De richtege Mario Kart, den eenzege richtegen. Mhm. Jo, et war haut zu Bréif. Dat ass, dat ass, dat ass dat, wat s de gratis kriss, oder wéi? Oder muss de dat kafen? Nee, dat kriss de gratis fir e Mount. Wëlls de den online beziels? Jo, wann s de gudden online wëlls, dann. Muss de bezuelen. Nee, wanns, wanns de online wëlls. Wanns de online spille wëlls, ass mat. De Mess. Da freet sech een. Oh lol, oh lol. Oh, nice. Ah, shit. Ah nee, shit. An Silas 2004 jo si hunn leider verluer géint den nächste Géigner, dat ka bëssen daueren. Ah wéi steet zu dat Band elo? Wéini? Ma si sinn nach ëmmer um Spillen, ech halen dat grad am An. 20 Minutte si se schonn am Gaang, den éischte Match, da gëtt emol nach e Match gespillt. Ok, dann si mir wierklech nach. Ech verlinken eng Kéier. D'Loser Brackets spillen zweemol méi Matcher wéi Winner Brackets. Ah Nightbot, du hues ee Bot an dengem Ech jo, ech weess. Twitch Chat, kann ech mol keng Links hei sharen. Sou Seth Seiles, du kanns jo bäi Youtube an der Videobeschreiwung ass mir spillen an der Pool, Doppelpunkt, do steet de Link, Pool 2. kanns eng Kéier e bëssen noverfollegen wou mer do dru sinn, dass de genaue Link, du muss alt eng Kéier just Ctrl F dann um Computer maachen an Team Lëtzebuerg sichen, dann fënns du eis besser. Nee, du kanns och op Message, nee wat, op Message deleted kanns du drop drécken, dann dann kënnt de Link ugewisen. Dann. Dat heescht, e kann. Du kanns op Message, do steet jo Message delete, ne, däi Link. Ja. Da kann, da gëtt de Link ugewisen. Also bei mir. Vläicht well ech och en. Ah, du bass Admin, also ech kréien et net hei. Ah, okay, nee, dann ass. Bei mir ass Du hues lo getimert, ne? Jo, ech krut elo 5 Sekonnen Timeout, also ech hunn elo dat matgemaach, wat den Eric och eng Kéier matgemaach hat an déi ganz Zäit schonn huet. Oh shit. Gaming Café, en Turnéier Super Mario Kart 50 CCM éischte Kapp. Ah, dir wellt wëssen, ne? Krus de iwwerhaapt Feedback vun Smash nach vun de Leit, oder si se esou salzeg gewiescht, dat se deem um Canapé mol net däi Video gekuckt hunn? Do war et méi bëlleg a méi bequem. Ja, do war et méi bëlleg a méi bequem, hat mer jo. Ech mengen, dat hat ech dem Metzler och virun erzielt, déi Zeen, dat ass einfach top. Nee, krut en net, oh leider schued. Dann ass nach fir dat Spill keng Zukunft vläicht virgesi, wee weess. Sorry. An ech hat souguer nach de Ball verfeelt. Yes, letzten Moment. Sorry. Oh. Ah, Misère. Voilà, et huet eppes gesot, Scorpius Gaming huet 2 0 géint Generic gewonn. Dat heescht also entweder Bierfoss 1 oder Scorpius Gaming är Géigner. De Match fänkt geschwënn un. Dann giff ech bal eng hallef Stonn mol arechnen, 20 bis 30 Minutten. Ja, 20, 25 Minutten, jo. Giff ech bësse rop eng Kéier kucken wéi si gespillt hu virdru, Scorpius Gaming. Fuck. Déi hate géint Rocket Paper Scissors verluer. Seet iech och näischt, Dir hutt heiansdo e bësse méi. Nee, nee. Nee, ja. Wéi gesot, an eisem Bracket si keng Keng Bekannten dran. An och net Leit géint Bayern géint ESL gespillt hunn, also. Ah, sorry. Dat wär d'Méiglechkeet gewiescht. Ah, Misär. Am Site gëtt hei och de Match fir 3 Auer 30 ugefixéiert, dat heescht jo eng hallef Stonn. Eng hallef Stonn, jo. Awer bis elo war et ëmmer, ëmmer 10 Minutten am Viraus, ëmmer fäerdeg. Pass op. Nice. Merci, Emol. Ah, ech krut net drop geluppt. Deen hätt eventuell kinnt dra goen, dee Ball. Ja, nee, do laanscht. Ah, Missklick gemaach. Nice. Oh, lol. Mir geet souguer. Oh! Ah jo, merde, mir hunn nach net gewonn. Cola muss nach stoe bleiwen. Ja, Cola bleift nach stoen. Déi eng Minutt muss der aushalen. Oh, de Goal war fräi! Ja, du schonns just den ass sou kleng Potto. Oh merde. Ah, du stung drop. Komm, schéiss op mech. Hit me. Ja, de Ball ass fräi. Nee. Hei si jiddwerengem haut am Wee. Ass net normal. Oh. Wow, ech kréien iwwerhaapt en Titel, geil. Du hues gutt, dach, zwou Paraden hues gemaach. Ja. Bei mir. Yay, Division Yay. 3. Shooting Star, Division 1. Yay. I did it, Mom. Ass Joé du och opgestigen? Nee. Ass Division 3. Ah, okay, nice. Ok, merci fir d'Nokucken, Metzplay. Ciao. Jo, merci a bis demnächst. Bis an enger Woch. Ja, stimmt. Nächste Woch Gaming Café. Ja, nächste Woch Gaming Café. Ja. Geet net dohinner, do si ganz komesch Leit hannert dem Comptoir. Hannert dem Comptoir. Ech schwören x-mal wieder duerch d'Wuust. Na, Joé? Ah, eis kleng Schubs a Schucki Boost. Jo. Guten Abend. Ah, dee gëtt een, oder? Ja, kann ech net. Mir hate just een Team fonnt. Hm? Wat soss so so eng Kéier. Mir hate just Anrage als Lëtzebuerg Ekipp. Jo, et sinn awer nach e puer anerer do. Ech ginn eng Kéier bei Teams. Solle mer vläit sichen oder eng Kéier kucke bei EU-Qualifier. Jo, genuch Zäit nach. Joey, dat misst däi sinn. Kann och net. Ah, fuck. Kee Stress, ech hunn zwar kee Boost, mee ech misst en hunn. Oh no. Nee, ech hunn och kee Boost. Pass riwwer. Déi sinn am D8 Pool gewiescht, oder si se nach ëmmer? Ech muss kucken. Okay, dee Ball kusch komesch. Ja, deen ass bei dir, bei mir ass en duerchgaang. Ah, freck, déi hu réischt um 3 haut ugefaangen. Ja, ja. Ah, déi spille grad NOH géint Lighting Electrons. Ja, schon 3. Ah, ja. Ja, Nice. geet mir esou e bëssen aus. Ass schon 3 Auer? Ja, Holy shit. Dir 4 Matcher, 3 Matcher, nee, nach 4 Matcher missten elo, mir ware ronn 4, bis ronn 4 elo komm. Oder ieren ech mech do? Nice. Ech gi mat no Ja, vir. bis ronn 4 war der komm. 4 Matcher. Okay. Pass. Ech wollt grad dohinner fuere fir ze eranzeschéissen a Sécherheet. Moin. Déi sinn da 5 Minutten am Gaang ze spillen, also. Chill, chill. Oh, Plafong. Ja. Oh nee. Ah. Oh ja. Net Oh beréiert. ja, ja, ja. Ja. Okay. Oh, Ja. An Rage Gaming huet och 0-2 géint Team Secrecy elo verluer. Also Also. déi sinn och elo bei den Loser Pools. Secrecy sinn dach déi Top Seeded bei eis, oder? Ja, genau. Ah, ech mengen déi hunn et halt net an d'Qualifications gepackt, mee déi sinn awer genau sou gutt wéi déi bekannt, ne? Oder se sinn Underdog. Ja. Hu se vläit en E-Sport-Kontrakt, ier ech déi eppes op kënne weisen, wie weess et. Ech hat geduecht, dat géing an déi Richtung hir goen, ze fléien. Sorry. Ah. Wéi vill Zuschauer hu mir iwwerhaapt nach? Bei mir sinn schon schon. Gewëssen aner Leit. Leit. 4, 5 sinn an Twitch, Ja, keng do Ahnung, och puer, ne? 1, 2, Ja, 3, do 4. bin ich bei mir am Mettelen schon. Uh. Das war nicht schon. Nee, mee ech war iwwerrascht, datt iwwerhaapt een an de Schrack kucke komm ass, gell, also. Genau. Deem soss well et gutt déi ass. Huet de Metz mir iwwerhaapt d'Hänn geliked? Hie liked de ganz Zäit d'Post, ech menge schonn. Oppassen! Oh! Den hunn ech net kommen gesinn. Moin. Ech ginn. Egal, wat dat wierklech lech gesot huet, wat der ee Match gewannt hutt. Wéi? Mhm. Dat elo d'Loft méi enk gëtt, och an de Loser Pools, dat läit souwisou op der Hand, mengen ech. Jo. Dat ass. Oh! Shit! Wat? War mol am Goal. Ech hu fale gelooss. Nee. Haass esou eng Bäi. Bam. Dat gesäit een ass sou schéin. Bam. Sinn ech mat de Ball erofgefall. Oh nice. Oh, Ah, shit. Ah, ech sinn dout. Spawne riets schon. Ich mal weiter ze leeden. Okay. Okay, Ah, Boost. mir fir. Oh mein Gott, oh mein Gott! Nice. Oh mein Gott! Holy shit. Schéi gespillt. Oh fuck. Oh nee! Oh mein Gott, was ey. Offensiv. Sees dat ass wéinst Eric fir däin Chipsespon. Ah jo, Doritos a Mountain Dew. Vun dohier kënnt de ganze Skill. Krups dat hei an da kënnt d'Leit Ja, do kënnt de ganze Skill hier. Oh, nice. Oppassen. Ech hu guer kee Boost. Nein, ja, schon, schon, schon. Joey? De Bus, de Bus an der Front. Boost! Hallo, ich bin am Goal. Boost, ich brauch Boost! Zeit. Ah, ich hab nicht wirklich was die auch noch kommen. Oh no, I please. don't Oh see mein anything. Gott. Dat heescht, Dir hutt och wierklech am Steam keng Ingame Lags lo gehat? Nee, net wierklech. Nee. Ech net. Zu mer sécher hat mol kee richteg Lags gehat. Ah, du has deemools krut, wann den Reaper der Ingame gejoint ass, fir nozekucken, soss eng Kéier. Ah, ja, ja, weil dann ech iwwers. wëll kee Nee, Stream weil. hunn, ech weess nëmmen Kommentarer vun de Youtuber. Da Du kanns. kéint jo mol sinn, dat ee géint de Pingo flamet. Oh, Wien ass han? Ech ginn no vir. Nee, nee. Joey, du muss oppassen. Ja, ja. Was? Ech sinn hannert der. Ah, Was denn? Bleib am Goal. Und? Nice. Ah, du laanscht. Et gëtt och leider kee Stream vun äre Géigner, sou dat deck kann een kucke wéi se spillen. Oh, pardon. Hä? No! Dat huet awer geleckt. Do konnt ech net vill maachen, ja. Dat war sou RIP. Okay. GG. Kurz Pause, ich mein, ich muss aufs CC spielen. Ja. Oder vielleicht wenn dritte Division nees wetten. Ah. Ech net. Das ist noch eine. Ne, well deen doten, Eent wat Liewen. war elo? Well déi 2v2 man? Äh, net onbedéngt. Nee, nee, okay, dann, dann. Keng Paus géif och net, géif och gutt doen. Ja, genau. No, oder wäert an 10, 20 Minutten erreechen. Spill jo schon 11 Minutten. Da maachen elo e puer Tipps, Beef, Beerfoss 1 oder Scorpius Game, wat fir dech Géigner sinn. Oh, okay. Okay. Wat fir Ti äh, maach Tipps sot ech. Ah. Lagen ech grad oder? Ech hunn nëmmen héieren Teams. Ah. Beerfoss 1 oder Scorpius Gaming, wat mengt der ass gëtt äre Géigner? Scorpius. Scorpius. Joé? Ja, och Scorpius. Steet do schonn a wéi engem Match si sinn? Nee, just datt se 13 Minutten 30 Sekonne spillen. Ah ok. Dat heescht, kann awer iergendwann eng Kéier gläich lass goen. An BLP Connection, déi si lo géint Speed Gaming och rausgeflunn. Ech denke all eis Géigner bis auf Rage Gaming sinn mëttlerweil eliminéiert och. Okay. Bon, ech mengen ech kucke mir mol déi Facebook Posts un. Hallo, ass nach een do? Ja, es war just kurz muted. Hat muss de Post eng Kéier duerch. Eng op Facebook. Oh, 15 Noriichten. Ja, also et ass genuch geschriwwen, kommentéiert ginn, geliked ginn an gesi ginn och. Also. Ah ja, du hues ëmmer Screenshots gemaach. Nice. Ja. Dat ass net all Joer déi Qualification, dofir konnt ech dat eng Kéier ab und zu maachen. Jo. Ech mengen, et ass jo da elo dëst Joer déi éischt an déi lescht, ne? Hunn ech dat richteg Nee, am Kapp, nee. ne? Nee. Do kënnt nach eng. Mä nächst Joer ass och erëm eng. Ma dëst Joer mengen ech. Ah, d'Qualifications fir matzemaachen? Ja. Ja, dat ass Ja, haut. fir matzemaachen. Eemol Ja, ja. d'Joer, ne? Eemol d'Joer, ja, ja. Ja, ech hu sech eemol den Joer do ronderëm d'Post. Ah jo, fir dat gréisst Rocket League Event wat et gëtt, ne? Wéinstens maache mer jo mat. Naja, keng Ahnung, wann s de sees E-Sport hei, E-Sport do an du beganns dech emol net eng eng Verlullsekipp wéinstens opzestellen zu 3, dat ass scho e bëssen enttäuschend. Dat war Statement Stream. Ja, Statement Stream. Mee Dir sidd jo awer hei einfach van eragaang. Jo. Realistesch, datt dat do Top 64 net dran ass. Dohier. Komm do. Wat? Top 64 net? Ah, ja. Ganz genau richteg. Ma mir kréie lo Clan-Kick vu Ben, well mir net Top 64 packen. Oh, Scheisse. Kontrakt gëtt gekënnegt. Däerf keng Loft méi ootmen oder sou. Dat ass awer shit. An Rage ass och lo 2-0 hu se gewonnen déi éischt. Ah jo, okay. Nice, good job. Mol kucken déi vläit bëssen nach ze verfollegen, well mir vläit och réischt fäerdeg herno wieren, net wéi eis Géigner herno drop sinn. Et ass eben elo kloer, wa mer eng Kéier nach verléieren, dann ass Game over. Jus. Okay, Bifrost huet bis och lo. Ah nee, dat ass de Losers Bracket. Ähm. Oh, wou fannen ech déi denn? Nee, ech loosse dann. Nach kär näischt weideres lo. Ja, se si schonn 20 Minutten um Gaang. 20 Minutten, ja. Okay, bin just Rocket Paper and System muss ich dann schon ja gut. Ich fand alles 2-0. Wo sinn eis Runden géint déi mir verluer hunn? Rage Gaming also. Déi sinn. Ah jo, géint, ah jo, géint Team Secrecy. Déi sinn elo Grand Final, also Final. Déi mussen elo nach ee Match man, da sinn se weider. Okay. Denken vu Rage Game, déi musse lo bis 5 waarden. Ass scho krass wanns wierklech och an een kucks an alles DQ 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 ne. Mhm. D'Leit am vläit do verschweesst hunn oder Ja. virdrun zwee Leit just haten op Platz 3. Sammelen sech un an dann finito, weess de. Hm. Okay, man, Jeremy, warte. Skype, Discord. Hm? Beim Chris op Twitch leeft et grad. Sinn d'Géigner grad do oder wéi? Nee, beim Chris op Twitch leeft et. Hien ass famous. gären do. WB. An de famous Twitcher hei. Ja man, ja ass e Kolleg vun mir. Ben has du d'Iwwerschrëft vum Stream schon also ugepasst? Ech hat Rocket League, TL spillt RLCS Season 3 Quali, Ah jo, Stonn okay. op. Yes. Nee well ech hat dat guer net geännert, ech wosst, ech hunn och guer net gekuckt. Ech hunn alt sou geduecht, jo ok, ech hat elo net wëlles wierklech all Partie nei. Nee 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 nee, dat hat ech och net wëlles. Well net dass do steet, ah nee du has nach ni Livestreams, da steet Ja, do ech hat e bësse missen dokteren, mee mein erster Livestream. Dat steet da bei dir nach, ja. Nee nee, mee dat ass de Standardtext wann een déi éischt Kéier opmécht. Hues de schon eng PM op Facebook vun hinnen, Chris, oder och nach emmer nix? Ech mengen Chris ass erëm muted. Ze beschäftege Mënsch haut. Ah ja. Wat wëlls du? Lies erëm eng Kéier. Oder has du schon eng PM op Facebook elo vun hinne krut? Has de gëschter Owend hinne geschriwwen? Ah jo, nee ech mengen ech, ech war schon op Facebook gaangen. Ja, ech war schon op Facebook, nee soss näischt. Na, dat ass awer och erëm déi ze vill. Oh, dat ass egal, wann, wann se. Fir ze äntwerte kéint se Bréif Ech spille schreiwen. géint BF Force. What? Okay. Scorpius huet méi professionell geklongen. 2, 1 hunn déi elo gewonn. Ah. Dat ass gutt, well déi hu manner Spiller gemaach. Déi hu bis elo, bon, déi hu elo 2, 1 gemaach an dann. An bon, déi, an déi hu scho manner gegrift. Vläicht hu mer Chance. Maat den Chagini, Jungs. Let's go. Déi sinn och schonn, déi sinn och schonn éischter erausgeflunn. Wat, ech muss eppes iessen. Fuck. Däers hei net iessen, däers net odem, dat war Net nëmme gespillt. Boah, ech hunn Check-in gemaach. Na, ech maachen nach net. Ah, stimmt, ech ginn d'E-Mails mol checken, ob keen Postseason sech gemellt huet och. Oh, déi waren awer schnell. Oh, okay. Okay, let's go. Lass maachen. Wou gees du? Ja. Good luck, ech mute mech, well d'Aer e bësse lo mol esou nix geet. Merci. An de Matsplayer fort ass. Ja, dat ass souwisou, et huet och e bëssen am Chat. Nice. Ah, du Aarsch! Okay, nicht genau. Major Content. Ja. Oh, dat do hätten se verdéngt, ja. Friend, friendly, nee, äh, family friendly Stream. So. Ja. Oh, sechsmal. Ah, aggressiv sënn se. Ah, Mann. Das dauert mir ein bisschen. Nice. Nice. Nee, war keng Chance. Hu kee Boost. Ah, okay, ech hu Boost. Oh. No Schoss, okay. Ah. Okay, not shit. Hab Boost. Me too. Müssen unbedingt oh shit. Mussen do rauskommen. Müssen, Ah, ja, shit. müssen kooperieren. Hm. Fuck. Oh, what? Ah, okay. Oh, cool. Nice. Ah, ech kommen. Oh, what? Alles nach vier. Hm. Oh. Was? Sorry. Ech ginn. Mhm. Ech hunn net wou ech higespillt hu grad. Nein. Fuck. Oh. Oh! Hues du dee ragemaach? Nee. Een huet erageschoss. Oh, lol, ah, das ist voll das drin. Was nicht gedrückt hat. Ah nee, ah nee, Arsch gedrückt. Oh wow. Oh, nicht gut. War net gutt vu mir. Ech sinn hannen am Goal. Okay. Was? Sorry. Gehst du? Ah. Ech huelen. Hm, näischt? Nee. Ah, ech krut kee Boost. Shit. Ass safe. Ass safe. Oh, lo hätt mer kéinten duerchkommen. Ah, ass ewechgedrickst ginn. Da geet mir näischt. Oh, pardon. Ah. Ah nee, dat Fléien déi ganzen Zäit. Kee Stress. Not like this. Schéin. Comeback is real. The dream is alive. Ech ginn. Yes. Oh jo. Woher wosst deen dat do elo? Oh nee. Nee. Äh, Ja. Ah, shit. Ok. Oh nee, wierklech. Oh nee, meng Aarbecht rifft mech un. Oh nee. Oh mäi Gott. Ah fuck, ech schon wieder bon. Grad de falschen Zäitpunkt. Ja. Bah, ech hunn dee Match elo gekuckt, war wierklech awer där huet ech de Moment ze vill erandrénge gelooss, de ganzen. Ja, ja, op de Row, du muss op de Row oppassen. Ja, den dee Kar huet se zimmlech gutt. Deen hat oh, de Feeler och virdrun awer eng Kéier vun hinne, wou der de Ofschätzungsfeeler maachen se ab und zu. Den Rehost. Ok, Rehost. Da geet raus. Ma de Reap ass um Telefon. Si kënnen d'Spill net skippen. Dofir muss de Server zou. Ma mir kommen direkt nees am nächste Server eran. Ah sou, ok. Ah nee, gell, muss ech erëm inviten? Nee, ech komme ran. Dat ass jo mat Passwuert. Ah ja, Passwuert. Soss maach enker Invite. Ah, ech ka keen Invite ginn. Okay. Einfach Passwuert dann. Hutt Dir d'Recht eng Paus ze maachen am Stream? Ech denke schonn. Mir hu jo och op aner Géigner scho gewaart. Mhm. Ass de do, Eric? Ech komme lo erëm eran. Mussen op de Reaper waarden. Ja. Wéi huet de Jesus mech gelöscht? Scheiße, dat gëtt net als online ugewisen an spillt Rocket League. Mhm. Se gi scho ran. Ähm, okay, mir kënnen, mir kënnen ufänken. Mir kënnen Okay. maachen. Oh, Okay. Gléck. Let's go. Mega gutt locker. Yes, merci. Mhm. Okay, okay, ah, Chance. Schön. Nice. Oh, Gott sei Dank. Ey, sie am Goal dran, mee. Gut. Wow. Ich geh, äh, Reaper geht drop, oder? Ja. Ne. Oh mein Gott, wat e Gléck. Shit. Okay, ech sinn och an der Kante. Fuck. Ech ginn drun. Mhm, dann am Goal mat Noob. Ah, e bësse Boost. Nice. Ah. Nee. Nein. Fieren ech driwwer. Gees de drun? Ja. Oh. Shit. Ah, et geet ze héich. Shit. Ah, krut och éischter viru mir de Ball. Fuck. Ah, nee. Dat war net sou geplangt, Digga. Ja. Scheiße. Nice. Okay. Oh fuck. Oh shit. Oh shit. Ja, der muss him gut Aluedung ginn. Wird schon, vielleicht, ja. Nice. Oh man. Damn it, damn it, damn it, damn it, damn it. Die Prospektfehler. Ja. Ah, Mann. War noch schlaff in der Karte. Shit. Ah ne, World Preis World 2. Yay. Ich schaff es. Was du Kind du? Fuck. Ja, okay. Okay, Ja, nice. Yay. ja, fair oder noch. Up, up, up. Comeback is real. Yes. Nice. Okay. Perfekt. Ähm, Was hast du? Ich hab nicht verstanden. Schon gefaked, nicht. gefaked. Ah, ich wusste nicht genau. So, Okay. scheiße, was hat er gesagt? Was? Ich hätte ein bisschen Double Jumpen. Ah. Oh wow. Neun. Sorry. Nein! Okay, Boost. Komm, wir Brasil. 7 8, oh mein Gott. Ich gucke 7 8. L7 nicht. Oh, ah. Oh, das nächste Jahr. Besser tut ihn. ah. Lol, hä? Du ballerst da in der Luft. Ja. GG. Jo, awer gutt gespillt. Yes. Wann du bedenkst, dass wieder eragaange sinn dat Ganzt. Äh, Ja, das gibt gerne. Mat 1 oder 2 Meter gewonnen, ja. Oh. Ich. Maan dann un dëser Stell de Stream cancel, ne? Jo, ech mengen wann nach een derbäi ass, thanks for watching. Jo. An see you soon, bis iergendwann enges Kéier. Bis dann und tschüss. Äddi. Ciao.